Ni'n gwneud ras yn erbyn hiliaeth. Ni'n dod at ein gilydd yn rasio. Pam bod yn bwysig bod chi'n rasio yn erbyn casineb a hiliaeth? I stopio pobl bod yn gas i pobl a edrych ar gwahaniaeth o sut mae pobl yn edrych a beth maen nhw'n wneud. Dyma'r ail flwyddyn mae Hydref Cymru yn rhedeg y rason ac eleni mae dros 1,500 plentyn yn cymryd rhan. Mae'n bwysig I bod dyma Hydref. In this time and age, there's loads of racism and we have to teach it from the younger kids so it doesn't, because they're adults, we can't stop them from believing what they want to believe, so we have to start from the younger age. Dwi'n apus bod yn y ras, dim casineb. Ni'n mynd I gwneud y ras a fi'n teimlo'n cyffrous. Be amdano ti, Osian? Sut ti'n teimlo? Fi'n teimlo cyffrous a a bit nervous. A fel chi'n gallu gweld, mae llwyth o blant wedi dod at ei gilydd heddiw I rasio yn erbyn casineb. Ti newydd orffen y ras? Sut ath hi? Dda, mae wedi bod yn hwyl oherwydd fi wedi bod yn arbwys Osian hefyd, ond mae wedi bod yn fel dda oherwydd roeddwn ni'n rasio yn erbyn casineb.